Tide na di 19th de ɔf Janwari 2023. 19th de insay Janwari. Gud tin dɛn wi dɔn de yɛri ɔlrɛdi insay wi beloved Sierra Leone. Yɛstade, di 18th of January, the government of Sierra Leone signed the Pepel Port and Pepel Tonkolili Railway Development, and also i kam wit an expansion and management lease agreement. Udat dɛn du am wit? Dɛn du am wit Arise Integrated Industrial Platform Limited. Naw wi wan kam tɔk bɔt tide. Bɔt bifo dat, wi wan fɔ gɛt a minit saylɛns fɔ wan ɔf wi very own, we na a brɔda, na a fan, na a sɔpɔta ɔf Sierra Network, we unfortunately wi bin plan fɔ mit na Salone, bɔt wi nɔ bin ebul fɔ mit, and he is no more. We na Victor Duarte. If yu dɔn de fala wi lately, da nem de mɔs ring a bɛl fɔ se na pɔsin we bin de na ya wit wi, we bin de kɔmɛnt. A tink wan ɔ tu tɛm i dɔn kɔl. Wɛn wi bin gɛt da diaspora mitin, he was instrumental in that meeting. If yu bin jɔyn da mitin de, yu go mɛmba di nem Victor. Wi bin plan se wi kam Salone, mi ɛn in bin gɛt fɔ mit, bɔt unfortunately, da mitin de nɔ tek ples. And on the 16th of January, 3 days ago, the Duarte family bin lɔs Mr. Victor Henry Fitzgerald Duarte. Wi pre se in gentle soul go rest in peace. Ɛn wi want fɔ jɔyn in famili, in wɛf, in pikin, and the Duarte family at home and abroad. We mourn with them, ɛn Sierra Network want fɔ sympathize wit dɛn. Lɛ wi observe a minute silence for one of we very own na ya so. May in gentle soul rest in peace. So tide, wi wan kam tɔk bɔt di Pepel agrimɛnt, di Pepel Port agrimɛnt we gɔvmɛnt sayn, ɛn wetin de insay da dil de we di gɔvmɛnt ɔf Salone sayn. Na in wi wan tɔk bɔt. Oke. Dis na wetin wi lan about the agreement through the Ministry of Information. I se the government of Sierra Leone has on Tuesday, oke, mebi se di 18th, wɛl, na Tuesday the 17th January 2023, signed the Pepel Port and Pepel Tonkolili Railway Development, Expansion and Management Lease Agreement with Arise Integrated Industrial Platform Limited. Mutal TJ, I hear you, sir. According to the Minister of Mines and Mineral Resources, we na Timothy Kabba, i se dis agrimɛnt na pat ɔf a bigger, hey, a bigger reform insay usay? The mining sector. I se di gɔvmɛnt intɛnd fɔ opin di spes fɔ mɔ pleyas fɔ lɛ dɛn kam patisipet. Mɔ pleyas fɔ patisipet. Udat bin lɔk di spes? Udat lɔk di spes? Bikɔs dis administreshɔn se dɛn de opin di spes. Na 11-11 ɔn a 6-a-side na di fil. Oke. Open the space for more players to participate. Timothy Kabba, we na in na di Minister of Mines, se Arise, we na di kɔmpani, i se na a credible company with a reputation for developing and managing infrastructure in Africa. Wɛl, i dɔn te wi de ple Sierra Leone We Rise Again. I dɔn te. So Arise dɔn kam. Arise dɔn kam o. Una kin se Triple A, ɔlto i se Sierra Leone We Rise Again. A se Arise dɔn kam. Ɛn di minista se Arise na a credible company we gɛt soba reputation fɔ divɛlɔp ɛn manej infrastructure dɛn na Afrika. I se dis agrimɛnt is taking a government asset. Dis agrimɛnt, i go tek asɛt we bilɔng to gɔvmɛnt, gɔvmɛnt prɔpati. From monopoly to be more accessible. Dis na divɛlɔpmɛnt we go tek gɔvmɛnt prɔpati frɔm monopoly. Monopoly na wan man. Naw i go bi mɔ accessible. Oke. Ɔntil i go mek sɛns, lɛ wi de go nɔmɔ. Wetin i se bak? Minista Kabbah se the revival of the mining operation requires significant investment in infrastructure for the country for fully benefit from the growth of its mining output. Bɔt lɛ a rid da layn de bak. Bafulaba, thank you for the stars. Keep the stars coming, yeah? Lɛ a rid da layn de bak. I se the revival of the mining operation requires significant investment in infrastructure for the country to benefit fully from the growth of its mining output. My dear Minister, sir, fɔ wi as a kɔntri fɔ bɛnifit, yu mayn ya, yu prodyus ya. Yu mayn ya, yu prodyus na ya. Dɛn wi as a kɔntri go ebul fɔ nak chɛst. Bɔt dis wan we dɛn mayn ya, dɛn tot am go, wi se na a revival of the mining operation, ɛn i go ebul ɛp wi fɔ fully bɛnifit, fully bɛnifit. Yu mayn ya, yu prodyus na ya. Fully bɛnifit. Mi na so a si am. Ɔlman de si am in a different way. Bɔt di tams dɛm, di tams dɛm we dɛn de yuz. Tony Bex, welcome on board. Unfortunately, wi lɔs wi brɔda Victor. Unfortunately, wi lɔs am. Oke, lɛ wi go bak. Bɔt wetin mek i se wi go fully benefit from the growth of the mining if wi gɛt soba infrastructure? Na dɛn tin ya i wan lɛ wi no. I se dis patikyula lease agreement go gi gɔvmɛnt 10% free carry to the government of Sierra Leone. 10% wi go bɛnifit. Ɛn go provide access to rail and port facilities to other bulk mineral producers dɛn na di Northern Corridor. Mi, usay mɔ intrɛst mi, lɛ wi de go. Dis projɛkt go expand economic activities by way manner we i go provide jobs fɔ Sierra Leoneans dɛn, ɛn also i go enable passengers. Is somebody listening na ya? I go provide jobs, nɔto jobs nɔmɔ. I go enable passengers locomotion from Tonkolili through Bombali to Port Loko. Yeah. Ɔ yu nɔ ɔndastand wetin dat min? Dat min to se tren we go de tek pasenja dɛn, nɔto wi minerals dɛn nɔmɔ. Tren we go de tek pasenja dɛn frɔm Tonkolili, i go pas tru Bombali, tek go Port Loko. A wi bigin rayd tren so. A wi bigin rayd tren so. Ɛn dɛn se na dis wan na in go du am. Dis projɛkt go expand economic activities by way manner we go provide jobs for Sierra Leoneans dɛn, and also i go enable passengers locomotion from Tonkolili through Bombali to the Port Loko district. Through this agreement, the company go also introduce, lisin egen o, passenger rail services. Waw, pipul dɛn na di nɔt, una dɔn ɛnjɔy. Through this agreement, the company will also introduce passenger rail services, allowing communities for better mobility and trade. Wi we dɔn te, we de na dis platfɔm, we de se, wetin mek dɛn nɔ wan kam wit tren ba? Di tren i kam o, bɔt i kam tru wi mineral, wi mines. I nɔ kam tru transpɔt. Na dat de sɔm man nɔ kin lɛk. Se Triple A de laf. Wetin yu fɔ laf fɔ? Way a nɔ fɔ laf? Wi dɔn de aks fɔ tren, i kam. Bɔt we i kam, i nɔ kam tru transport and aviation. Usay i pas? I pas tru wi mineral. Wɛl, if na da wan de, na in wi mining sector ebul fɔ gi wi. Wetin yu want fɔ se? Yu nɔ want? Yu nɔ want? Na transport and aviation na de yu want am? At least na tru mines and mineral o. Yɛs. In fact, a gɛt a tren vidio, the bauxite. Wach Explode Triple A tumara, a de pul am. Sɔntɛm yu nɔ no se tren de Salon we de rɔn. Bɔt nɔto fɔ mɔtalman, na fɔ wi minerals dɛm. I do have that video. Ɛn a de pul am tumara. So if yu na sɔmbɔdi we de na ya, we na a fan of Explode Triple A, yu yɛri am fɔs na ya, ya. So tomorrow, don't be surprised. That video will be available. Egen, dis agrimɛnt, di kɔmpni go introdyus passenger rail service we go alaw kɔmyunitis fɔ bɛtɛ mobility and trade, ɛn ɔlso i go inkris mineral ɛkspɔt. I go inkris wetin? Na dat de impɔtant to una bo. I go inkris mineral export with an addition 20 million metric ton. Ewi. Oke. 10% dividend to the government, surface rent to landowners, annual royalties pay and other taxes. Dɛn de tray fɔ tɛl wi se na dis na in go bɛnifit wi. Mo Koroma se, i se Nigeria dɛn jɔs diskɔva lithium, ɛn dɛn dɔn aks ɛni kɔmpni we want fɔ mayn da lithium de, dɛn fɔ mek shɔ se di prodɔkshɔn dɛn du am insay Nigeria. Hannatu se insay Old Salone, i se na sidɔm luk. Kɔs dis i dɔn pas mak. Tony Beck se, Triple A, please, they are save your breath. I se ɛnitɛm dɛn se ilɛkshɔn de kam, yu go yɛri all types of tin dɛn we nɔto tru. Yu nɔ tɛl big pɔsin se i de lay. I se lɛ dɛn fil di pipul dɛn fɔs ɛn fiks di ikɔnɔmi. I kɔl dis lidaship, i se na gold digger lidaship. Oke. Christiana Ko, it's been a while. Hope yu de du wɛl. Lɛ wi de kɔntinyu. Yu wan yɛri di bɛtɛ tin we wi gɛt fɔ gɛt pan dis dil? Wan, passenger rail services. Wi de gɛt am. Tu, i go inkris di mineral export with an addition 20 million metric ton. Lɛ wi nɔ fɔgɛt se mineral i de dɔn o. I de dɔn. A nɔ no if yu nɔ no dat. Fɔ se nachɔral mineral de dɔn. Na mek yu go fɛn ɔt se dɛn dig sɔmsay, dɛn go dig am te dɛn lɛf am. Yɛs, a gɛt an exclusive. Bɔt da de na we Explode Triple A rich 20,000 subscribers. A gɛt an exclusive aw dɛn de mayn dayamɔn. I was there. Hey, ya. Ɛn Mami Baka de aks, i se di tren nɔ de go Fritɔŋ. Dadi sa. Wɛl, na in mek a se dis nɔto ɔnda transport and aviation o. Dis na ɔnda mineral. Sɔntɛm na di sem rel we dɛn de yuz fɔ transpɔt di iron ore, di bauxite and what not. Sɔntɛm na in dɛn jɔs wan kam ib ɔda locomotive de we go de tek pasenja. Bikɔs aw i de pas, na so dɛn tɛl wi. Even though they say there is an expansion, bɔt dis raytɔp nɔ dive depth we wi go ebul fɔ ɔndastand mɔ. Bɔt di little we wi de ɔndastand, na wi de tɔk so na ya. Dɛn se gɔvmɛnt go gɛt 10% dividend. Dɛn dɛn land owners dɛn, we na dɛn land dɛn de go yuz, dɛn go de pe dɛn surface rent. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt se bak dɛn gɛt di annual royalties we dɛn go de pe ɛn ɔda taks dɛn. We sho se wi, di pipul ɔf Salone, na wi go gɛt fɔ bɛnifit, according to the Ministry of Information. Mo Kamara se Palimɛnt go rivas di agrimɛnt ɛn mek dɛn du di prodɔkshɔn insay Salon. Jonathan Goodrich frɔm Japan. Wɛlkɔm, sa. Insay in yon stetmɛnt, di Minister of Finance, Sheku Ahmed Fantamadi Bangura. Insay faynans, yu mit ɔp am. Ɔlso, mit ɔp am, bra. Na yu yon kansul. Di Minister of Finance se, Arise. A de tɛl una se Salon will rise again. Arise is a sector we specialize with a proven record across Africa for managed infrastructure. Bɔt if una de prez, prez am so, una nɔ go gi dɛn yu bildin ba. Una jɔs te pan nɔmɔ se dɛn gud fɔ mek infrastructure. Una gi dɛn yu bildin. We dɛn Chinese dɛn dɔn stadium, una gi dɛn stadium bak. Bikɔs na de ala infrastructure. But anyway, Abdul Kargbo, di tren dɔn rich Eastern Police Road ya. Yu no usay a kɔl jɔs naw di tren de rich? Oke, fɔ di wan we nɔ no usay di tren de pas, lɛ a rid am bak. Yɛ? Enable passengers locomotion from Tonkolili through Bombali to Port Loko District. Tonkolili through Bombali to Port Loko District. Western Area nɔ de de. Western Area urban, neither rural nɔ de de. Southern Province nɔ de de. Eastern Province nɔ de de. Yu dɔn yɛri? North. Oke. Kalitu Kamara de se, oke, wet ba. Triple A, Masa de fɔs, wetin na di kach? Wi de kam, wi de rid am. Lɛ wi de go. Yeah? The minister also states say the signing of this agreement after several consultation, due diligence and approval from the cabinet with concurrence from the Ministry of Finance bifo dɛn bin ebul sayn di agrimɛnt. Samuel Sesay, una kɔmɔt biɛn Fantamadi. Oke. Di finance minister se dis agrimɛnt na in the best interest of the government and the people of Sierra Leone, and that after the signing, the agreement will be taken to Parliament for ratification. Yu wet o. So dɛn dɔn sayn dɔn. Na in dɛn de kɛr am go Palimɛnt. Na so naw. Na so i bin de bi. What do I know sɛf? Palimɛnt go dɔn si ɔl di blueprint, vɛt am prɔpali. Se, oke, na dis wi go tek, nɔto dis wi go tek. Bifo kabinɛt, nɔ, na kabinɛt de sidɔm. Anyway, dɛn dɔn sayn dɔn. Naw, na naw dɛn de kɛr am go Palimɛnt. Palimɛnt go se nɔ, wi nɔ gri. Shia! Wi dɔn yɛri se dis i gud for the government and the people of Sierra Leone. Yu dɔn fɔgɛt? Oke. Wɛl, yu want fɔ no ɛgzaktli di monetary deal pan dis wan so. Nɔto so? Krɔs yu lɛg. Tek pepa ɛn pɛn. Kam lɛ wi kalkyulet. Dis na di biznɛs plan. The financial model and pre-feasibility study estimate a total investment of 476 million United States dollars. Hello? A se, according to the business plan, the financial model and the pre-feasibility studies, dɛn estimate se dis investment na 476 million United States dollar. Yu wan no wetin i de kɔva? Oke, dis na wetin da 476 million dollar go kɔva. The refurbishment of the Pepel Tonkolili railway work. Dat na wan. The Pepel Port, the railway connectivity to the Marampa mines, the introduction of passenger rail services and the rail connection to Guinea. Yeah. La, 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 le, le. Wi de rayd tren na Salon. Ya? Da fɔs pat, wetin dɛn tɛl wi? Dɛn tɛl wi bɔt Tonkolili, Bombali, Port Loko. Dis ɔda pat, we gɛt di figɔ, we gɛt di amawnt, we gɛt di beberebe mɔni, 476 million United States dollar. Una wɔn dɛn o. Una wɔn dɛn. Una tɛl dɛn se rayt naw, wi nɔ nid kalokalo. Oke. Lɛ a go ova am bak. Refurbishment of the Pepel Tonkolili railway work, the Pepel Port, the railway connectivity to the Marampa mines, the introduction of passenger rail services, and the rail connection to Guinea. Ɔlrayt. Oke. Oke. Bɔt lɛ wi de go. Wi go de tek tren go Guinea. Dɛn se rail connection to Guinea. Ɔlrɛdi. Signing for Arise, the managing director, Jasper Haringbool, i se Arise is a conceiver, developer, and operator of high-ended value infrastructure we committed fɔ mek Africa thrive with an investment of several billion dollars. Una kam mek wi brij. Kɔs dis wan una de se una gɛt several billion dollars investment, bɔt dɛn una nɔ ebul shɛl wan ɔ tu fɔ kam mek di Lungi Bridge. Una nɔ ebul? Hey! Dɛn se dɛn gɛt a good track record across many countries na Africa. Dɛn se if yu go Benin, yu go yɛri bɔt dɛn. If yu go Togo, yu go yɛri bɔt dɛn. If yu go Gabon, Côte d'Ivoire, Chad, Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, ɔ Rwanda, dɛn se yu go yɛri bɔt dɛn de. Victor Akomengot, welcome. Di managing director kɔntinyu fɔ se, Arise de identify di gaps dɛn. I dɔn tɛl Sierra Network. Di gaps dɛn we de na dɛn African kɔntri dɛn. Ɛn dɛn go unlock di value ɛn create new industries dɛn fɔ create local transformation and maximize production. Production we una nɔ du insay wi kɔntri o. Bɔt una de mek di rail fɔ go wit am. Maximize production efficiency and cost to generate growth and local value addition. Oke. If yu jɔs de kam, gɔvmɛnt dɔn sayn an agrimɛnt we kɔst 476 milyɔn United States dɔla. Ɛn dis agrimɛnt, i go kɔva the refurbishment of the Pepel Tonkolili Railway Works, the Pepel Port, the railway connectivity to Marampa Mines, the introduction of passenger rail services, and the rail connection to Guinea. Afta dat, dɛn dɔn sayn di agrimɛnt, dɛn go naw kɛr am go na palimɛnt fɔ mek palimɛnt go ratifay am. So a bin de aks yu, na we dɛn dɔn sayn dɔn, na in dɛn de go palimɛnt fɔ go tɔk se na dis wi sayn? Na so? Ɛn di rel savisis, way dɛn nɔ bring Ministry of Transport and Aviation? I stil de ɔnda Ministry of Mines. A min, dɛn se dis wan na fɔ pasenja. Pasenja, nɔto Transport and Aviation i de ɔnda? So wetin de apin wit di missing link na ya? Way Transport and Aviation, wi nɔ si dɛn kam insay ya fɔ se yɛs, na tru se tren savisis go bigin rɔn insay Salone, ɛn wi, na wi rispɔnsibul? Dis na jɔs di fyu tin dɛn o, fɔ se dɛn dɔn sayn fɔs bifo dɛn go fɔ kɛr am palimɛnt. So if palimɛnt nɔ gri, wetin dɛn go du? Nfa, a go mek yu vilej pipul dɛn ol yu bak. We mek bɔku pipul dɛn de se dis rel savisis na ilɛkshɔn tɔk. We mek yu fil se fɔ mek wi go gɛt tren na Salone, na ilɛkshɔn tɔk da wan de? Yu nɔ wan rayd tren insay Salone? Oscar se, dɛn se dɛn de kɔnɛkt wi tren, wi rel, to da wan we de na Guinea. Aya. Samuel Sesay se Transport and Aviation dɛn an fulɔp rayt naw wit di iapɔt ɛn di SLRSA Munafa. Wanda Manti se i nɔ yɛri no information relating to the time frame from this agreement. Sorry if this is just me or mi vilej folks dɛn we dɔn go dɛf. Na we bi se dɛn nɔ dɔn gi mi di plen ambasadɔ. So rayt naw, a go shek smɔl fɔ bi di ambasadɔ fɔ dis tren. Ɛn first of all, di tren de kam Fritɔng. Unless if na shɔki dɛn wan gi wi, dɛn nɔ bin wan tɛl wi na Fritɔng. Wɛl, we i go palimɛnt, sɔntɛm wi go yɛri mɔ. Sɔntɛm na palimɛnt na in dɛn kip ɔltin fɔ. Bɔt fɔ wi, lɛ wi tek am so. Nɔto so? Ɔ yu nɔ want fɔ aksɛpt am so? Bɔt aksɛpt am bo. Bɔt seriously though, if i kam to pas, it will be a good one. We dat i lɛf. If i kam to pas, i go bi a good one. And I'm hopeful. I'm hopeful. Yɛ, mi na Arsenal sɔpɔta. Pan hopeful biznɛs. Oto tru tru Arsenal sɔpɔta de. Bɔt dɛn wan dɛn de gɛt op. Ɛ? Yu nɔ biliv? Oke. Di emoji queen, a de si yu. Bɔt lɛ wi bring kam Usfriend. Lɛ wi yɛri wetin na in yon tek ɔn dis. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And we sympathy and condolence to the Doherty family for the loss of their loved one. May his soul rest in peace. So, regarding this railway news, it's quite good bikɔs na industrial development, bikɔs dɛn tin de na ɔl de kɔl fɔ. Bɔt yɛ, wetin wi de si fɔs, wi de luk am se naw na sɔntin dɛn dɔn mek a prɔsɛs. Bɔt i luk lɛk se na a bureaucracy process. In other words, na mɔ bureaucracy dɛn dɔn sho. Bikɔs yu se di kwɛstyɔn, way dɛn fɔ go na palimɛnt? A go jɔs wan stat de. Bikɔs yu si se di disishɔn na wan pɔsin ɔ na grup ɔf pipul dɛn we jɔs dɔn tek am fɔ go kɛr am go usay di wan dɛn we de riprizɛnt fɔ decision making and whatever you call them, pipul dɛn we gɛt fɔ luk into some other areas in terms of dɛn, if dɛn gɛt specialities in areas or even discuss fɔ lɛ dɛn go si aw dɛn funds dɛn ya, we na lis dɛn se dɛn de lis, aw wi go ebul fɔ gɛt di mɔni bak we dɛn de se wi de pikchɔ frɔm ɔl dis projɛkt. But the point here is na just a process we dɛn dɔn du fɔs, we na da we de a si aw dɛn dɔn du am. But the actual thing itself, if i kɔmɔt fayn, na gud tin, the idea. But it all comes down to which process we dɛn go gɛt fɔ go wit, udat dɛn gɛt fɔ kɔl, we dɛn dɔn se na Arise insay dis projɛkt. Dɛn dɔn bring dɛn insay kam. Dɛn di Arise, wi no se na a difrɛn projɛkt ɛn a difrɛn kayn ɔf a fact, or kind of company. Bɔt di kɔmpni mostly, wi si se dɛn de wok towards green revolution in terms of making green energy and tray fɔ du a lot of areas, try dɛn de kɔt dɔŋ carbon and the vision for industry of Africa. But it's up to aw una gɛt fɔ go gɛt dɛn into the process of wetin una wan lɛ dɛn du fɔ una. Bikɔs wi no se dɛn de du program lɛk Côte d'Ivoire, ɔl dɛn ples dɛn, bikɔs that's fair. Bɔt stil, dis eria we dɛn nɔ go luk di prɔsɛs, wetin i gɛt fɔ kɔl fɔ. Ɛn wi dɔn si se naw di rail itself na one of the most important things we bin dɔn de na Salone. I bin de ɛp tred. Wi ɔl dɔn si aw dɛn gɛt fɔ kɔt am ɔf, we i afɛkt trading, i afɛkt biznɛs na Salone. Pipul dɛn bin de yuz am as a shortcut bikɔs i bin fasta, ɛnd to ɛnd. Ɛn i bin de ridyus wetin egen, overcrowding na Freetown, bikɔs pipul dɛn de ebul go ɔplayn, kam izili, kam bay, go bak. Ɔl dat, wi gɛt fɔ no se na gud tin. Bɔt wi dɔn si se dɛn divert am tru di Ministry of Mines, ɛn di dayrɛkshɔn na di northeast ɔ sɔmwɛ na di nɔt, tek go na Tonkolili. So dɛn pɔynt de, wi de si se na gud aydia towards the booming of the economy we de av fɔ bum. But the questions we wi ɔl de rez here is, first of all, the mining we bring about all this, fɔ lɛ di kɔmpni kam insay Arise fɔ kam divɛlɔp dis, we wi de kwɛstyɔn bak, us tayp ɔf koch dɛn we dɛn de yuz? Na difrɛn koch we dɛn go gɛt, di wan fɔ di kago, fɔ kɛr go di minerals, ɛn di ɔda wan na fɔ passengers. Da wan, a op se dɛn go luk into am. Wi nɔ no aw dɛn go ɛnd ɔp wit dat. But the point here is dɛn dɔn pas tru di minerals. But the mineral of itself gɛt an issue we naw di ishu na in dɛn de stil sho so bak. Wetin na di ishu? Dɛn ɔlwez de tɛl yu se na 10% na in na di bɛnifit. Ɛn dɛn de tɛl wi bɔt dis eria we dɛn de tɔk bɔt, se na kayn ɔf royalties. Di royalties na bɔt 3%. Na in, according to the royalty agreement we dɛn put na di nyu bil fɔ di maynin. Bɔt di kwɛstyɔn we wi aks di las tɛm, dat 30%. When dɛn minerals ya, they are exported, we dɛn de bring di 30% we sɔpoz fɔ repatriate from the sales, we na di forex, i nɔ de stil kam. And the second one again, we i de kam, i nɔ de go directly to a central bank or in a kind of a place we dɛn go se na dis go go towards the monetary sector, we na di central bank. Da pat de, wi stil si se dɛn de drɔ drɔ. Ɔl dɛn de focus is the royalty. Bɔt we yu luk at royalty, di we mi dɔn si am fɔs, i de wok na Salone, dɛn de bigin de ad am, bɔt a de si am lɛk somebody drowning in the sea. Di rizin way, we yu de go fɔ go pul am na si, di rayt man we de drawn, ɛnitin da moment de yu tray fɔ gi am, i go aksɛpt fɔ lɛ i go kɔmɔt na si. If na smɔl broomstick sɛf, i go grip am fɔ lɛ i go kɔmɔt na da si de. If yu we de go pul am sɛf, yu nɔ sabi swim, i go ɔlmos ol yu de. But the point here is, na so a de si di royalty, bikɔs wi nɔ bin ɛva de si big development. Pipul nɔ de si am na di eria. Dɛn nɔ de si the government of riches of we dɛn go gɛt. So at the moment, ɛnitin we dɛn go go gi dɛn above from usual, they are going to be happy. Ivin if una mek tentative rod ɛn mek skul, dɛn go bi very happy. But the point here is, i de relate with the benefits of wetin dɛn de go sɛl in millions with the percentage we dɛn de gi di pipul dɛn usay di land de, ɔ una di gɔvmɛnt go tɔn arawnd se, lɛ wi tray fɛn an industry in mining. But those are other side questions. The point here is, da eria we dɛn de tray fɔ link di railway, na eria we dɛn sɔpoz fɔ tray rifɔm. Nɔto jɔs da 10% we de go fɔ se i de go only fɔ go du feasibility in terms of fɔ ɛp di pipul in terms of di agreement we dɛn gɛt in terms of royalties. So dat na wan tin we a si pan am. Di ɔda tin egen, a biliv se di railway industry, dɛn bin dɔn actually gɛt am de. Bɔt di pɔynt we dɛn bin dɔn pul am, yu no se na ɔda pipul dɛn bin involve in terms of political reasons. Wi nɔ go ebul kɔl names, bɔt dɛn dɔn pul am awt. Bɔt di ɔda eria we dɛn de tray fɔ bring di railway na tu eria dɛn. Wi dɔn si di African Development Bank dɔn propoz about $88.2 million. Bɔt egen, African Development Bank, dɛn se we dɛn de gɛt mɔni, dɛn gɛt fɔ go ɛn wido wido. Bɔt dɛn bin dɔn se na fɔ roads and transport, we na similar tin between the Mano River Union. That was in March. So a nɔ no aw da program in de. Dɛn wi de si egen, di gɔvmɛnt we dɛn go na dis USA mitin, we dɛn bin gɛt African pipul, African mitin, dɛn bin mek a Mano River Union bɔdi fɔ lɛ dɛn go go riprizɛnt se dɛn de go put wɔd se dɛn wan lɛ dɛn establish railway between the Mano River Union we go go krɔs boundaries. So wi nɔ no us projɛkt dɛn de rili pas tru. Bɔt wi dɔn si naw, at least we na a kayn ɔf se una de gɛt di mɔni, we dɛn dɔn pul dɛn yon mɔni, dɛn dat tɛm una go gɛt am bak. So naw dɛn de tray fɔ tɛl wi se wi de gɛt di ol pasɛntej, wi de gɛt di ful bɛnifit. Bɔt we dɛn opin am na lease, ɛn we yu tɔk bɔt lease, a biliv se na sɔntin sɔmbɔdi du fɔ yu, ɛn dɛn leta yu de fɛn di we we yu go pe fɔ am. Either i de tek in prɔfit frɔm usay i de gen taks ɔ pemɛnt ɔ in ɛni fɔm. So a wan jɔs mek da arenjmɛnt de, if na da say de i de go. Bɔt di African Development Bank gɛt a projɛkt, bɔt wi nɔ no wetin na da projɛkt de i gɛt fɔ kam insay, usay dɛn gɛt fɔ disbɔs dɛn inkɔm. Dɛn wi de si bak di ECOWAS ɛn di West African stet dɛn bin dɔn go put wɔd to US fɔ lɛ dɛn bring dis. But there is another catch we dɛn nɔ no usay dɛn go ebul fɔ kech am. A nɔ no if nɔmɔ na real deal ɔ na di adaptation cost, bikɔs there is an adaptation package we dɛn bin gɛt during this COP27. Wherein one of the adaptation dɛn na lɛk a railway. Dɛn nɔ de sɔjɛst am to yu, but these are the things we dɛn bring na di tebul. So wi nɔ no if dɛn go ebul go tru da rut de, we go bi mɔ of a fund. But again, remember, African Development Bank na one of the source again. If ɛni mɔni gɛt fɔ kɔmɔt na adaptation, na tru dɛn dɛn gɛt fɔ pas am wit sɔm ɔda ɔganayzeshɔn dɛn. So a jɔs nɔ no in transparency of dɛn tin dɛn we dɛn de du in da bureaucracy, we na jɔs pipul dɛn nɔmɔ de go disayd. Na jɔs di tɛm we dɛn de go sayn naw, wi nɔ de si di timeline of things. Wi nɔ go de bigin anawns se, o, wi wan go bring dis. Wi no se there was project for that, fɔ du ɔl dis. Bɔt wi de si am tru maynin. So a nɔ no how things are going really. I go luk doubtful, except wi si di outcome of it. and see. But the outcome of it go only be based on udat dɛn gɛt fɔ gɛt di bɛnifit directly. Dɛn go se na di wan dɛn we gɛt di land. But again, di pasɛntej we dɛn de gɛt, na in di kwɛstyɔn. Na gɔvmɛnt gɛt fɔ rivyu da eria ɔf dat 30% fɔs. We dɛn de go sɛl di mayn, di minerals we wi de gɛt, bring am kam. Tray dayrɛkt am to di sɛntral bank. Put a policy wherein the fiscal and the monetary go kam in bitwin, we una go no, una go gɛt di bɛnifit ɔf wetin una dɔn go put as a kind of a dividend frɔm wetin ɔ wetin dɔn kɔmɔt as prɔfit frɔm una mayns. Bɔt if dis nɔ de in ples, dɛn se na jɔs di State House ɛn na tru di prɛsidɛnt in sɛntral pɔynt, na de dɛn mɔni dɛn de go. Wɛl, most times, if yu aks di ɔdit, lɛk tide, a bin de si fyu kwɛstyɔn, a nɔ no aw fa i go. Dɛn aks di ɔdit, especially why yu nɔ de ɔdit di mayns. Bɔt di pɔynt we in bring, di mayns gɛt a difrɛn sɛktɔ, international bodies, yu kɔl dɛm here and there. In other words, dɛn de jɔs lɛk we wi de se, human rights, ɛnitin to du wit human rights, dɛn de go ɔdit. Dɛn nɔ, na ɔdit dat. So sɔmtin sim lɛk fɔ se di minerals, dɛn nɔ go gɛt an fɔ du ɔditin bikɔs i de ɔnda a kind of a international agreement or some other things and things now, agreement in terms of mining laws. So dɛn nɔ go gɛt an fɔ du it. So i de bring skeptical tins se, wɛl, is the dividend gonna be transparent? Wi go ebul no se dɛn de tɔk bɔt 20 million metric tons. And when you talk about 20 million metric tons, yu go tɔk bɔt millions of dollars. I dipɛnd pan wetin una de sɛl. Bɔt ya na di iron ore wi biliv se dɛn de kɛr go, bikɔs na iron ore basement area. And very soon dɛn go de bigin gɛt bauxite frɔm da rut de. So na tu tins dɛn go de kɛr go. Bɔt di kwɛstyɔn ɔf dɛn pɔt dɛn ya, ɛn di kwɛstyɔn ɔf mɛzhɔmɛnt ɔf wi tins dɛn, ɛn di kwɛstyɔn ɔf riprizɛntativ dɛn we de de usay, lɛk, se an ɛgzampul, Sierra Rutile bin gɛt dɛn yon pɔt wherein we dɛn dɔn mayn di rutile, it was going straight to the shipment and the shipment overseas. So na pɔsin nɔmɔ go tinap de luk se, o, da wan na 20 tɔn dɛn lod. So these are the areas we dɛn gɛt fɔ luk bak, so dat tumara wi nɔ go gɛt slip of income we wi fɔ dɔn de gɛt, i de go as pipul dɛn mɔni. Bikɔs we dɛn de go wit dɛn tins dɛn ya, dɛn de ɔlwez gɛt a bɛnifit we dɛn nɔ go bring bak, bikɔs dɛn de sikyɔ dɛn yon forex awt. Bɔt fɔ lɛ dɛn go bring am bak naw, we i go tɔn, na de di drɔ drɔ kin ɔlwez de. Bɔt a wan luk am frɔm di aspɛkt de se dɛn gɛt fɔ tray rifɔm di maynin sɛktɔ ɔf wetin di pipul dɛn de gɛt as a bɛnifit. Da pasɛntej de, i bɔku, lɛk as a se, di pipul dɛn go tek am because they are desperate, bikɔs dɛn nɔ bin si di ay pɔynt ɔf it. Bɔt we yu de si di proceeds ɔf wetin dɛn tins dɛn ya de bring kam, yu go jɔs se, wɛl, it's helping. Bɔt yu de kwɛstyɔn bak, naw wi dɔn si dɛn de mek rɔd, we bi se di iron ore wit sɔm ɔda ɛlimɛnt dɛn go ebul kɔnvat am, de mek sɔm rɔd ɛn stil. Bɔt wi de si onli wetin dɛn de kɔl a kind of a prototype. Na in dɛn dɔn put fɔ wi, we dɛn se na ɛgzampul. So wi nɔ no if aw mɔch da ayɔn, stil, rɔd we i go ebul fɔ prodyus based on di ilɛktrisiti we wi gɛt, based on di wan dɛn, di raw material we wi gɛt, i go ebul fɔ rich. Bikɔs una fɔ ɔlwez luk lɛk we dɛn se 20 million tons of metric tons, dat de tray fɔ, mebi dɛn de tray fɔ wayn di ia ɔf di pipul dɛn. Bɔt we yu de tray fɔ tɔk on the other side, se wetin na di proceed we kɔmɔt, wi fɔ se na dis million of tons we wi dɔn prodyus, na dis amawnt i kam. Sɔmtɛm na de yu nɔ de si di layn, bikɔs dɛn go tɛl yu bɔt da mɛtrik tɔns we dɛn go gɛt, so dat pipul dɛn go ebul fɔ aksɛpt di bil, pipul dɛn go sayn am, ɛn di wan dɛn we de na di ples, dɛn go wɛlkɔm dɛn, ɔl doz eria. So these are the areas we pɔlitiks sɔmtɛm yu kin ivin kwɛstyɔn se na di trut dɛn de tɛl se da 20 million we go ad ɔp to da wan de, wetin na di outcome of it in proceeds? Wi nɔ kin no most tɛm. I kam pan rɛs, na di simila tin. Dɛn go jɔs tɛl yu se wi de spɛn $250 million fɔ lɛ dɛn go impɔt. Dɛn nɔ go tɛl yu aw mɔch mɛtrik tɔns. Dɛn go tɛl yu se 28,000. A nɔ no if na 28,000. Lɛk di agrikɔlchɔ, di minista dɛn, fama dɛn, i dɔn ɛp. Dɛn dɛn as yu dɔn de tray fɔ tɔk, di kwɛstyɔn bɔt aw mɔch 1 ɛkta go prodyus. It's about 6 to 7 tons if nɔmɔ dɛn prodyus wɛl. Ɔda kɔntri dɛn bɔt 14, di kayn nɔmba lɛk Egypt. Bɔt we wi jɔs tek am 8, 8, if yu kawnt dɛn 28,000 dɛn de, a bigin de du ɔl dis mat. If sɔm ɔf dis tins we dɛn de tɛl yu, if i de riflɛkt on the metric ton, the population, if na rɛs, aw mɔch una ebul it, we go lɛf, we una go sɛl. These are the facts we dɛn gɛt fɔ de bring. Bɔt we dɛn bring dis fakt, dɛn go bring dɛn in big mat. Dɛn nɔ go tɛl yu about the total debt of the country. Dɛn nɔ go tɛl yu of the total GDP ɔ wetin wi de gɛt. Ɛn dɛn wetin wi de gɛt fɔ ɔlwez gɛt, na deficit wi de ɔlwez de go kam. Kɔstɔma dɛn go se wi de go tek mɔ. Wɛn yu de gɛt da eria ɔf mɔ debt dɛn de kam, dat na wan ɔf di ɔda smɔl factor bak we de afɛkt dat wi exchange rate. Ɔda factors dɛn de, bɔt dat na wan ɔf di factors we dɛn kin count in terms of business, we dɛn de du di exchange rate, we yu si di mɔni de go nɔmɔ, i de go ɔp, di value de lɔs am. So dis na in dɛn fɔ tray luk, structure di mining, lɛ di pipul dɛn bɛnifit. If una de bring a kɔmpani, di process, una gɛt fɔ no if dɛn we gɛt fɔ tek una to wetin una em fɔ du. Ɛn dɛn if dɛn du dis tin, aw lɔng i go tek? Ɛn dɛn ɔmɔs i go kɔst una? Una dɔn sho wi se na dis patikyula amount, una 476, bɔt na mɔ feasibility. Bɔt wɛn yu luk at dat 400 million de feasibility, yu kin si se sɔmtɛm yu go ɔlwez se, lɛ a jɔs ad a bit, lɛ a mek a nyu railway line. But these are all questionable things. The idea is good, bɔt na di process, wi nɔ no aw di process gɛt fɔ go. Na wi dɔn de kwɛstyɔn, ɛn wetin dɛn gɛt fɔ put in ples fɔ secure di mayn, di tin dɛn we dɛn de muv. Di pipul dɛn go gɛt prɔfit bikɔs dɛn go want fɔ bɔd di vehicle, dɛn go de go, I mean, sɔri, di railway line, di railway, ɛn fɔ dɛn go transpɔt dɛn foods ɛn kam ɔp ɛn dɔŋ. Ɛn i go ɛp egen bikɔs if dɛn emphasize am na Freetown, I mean, wɛn dɛn establish am na Freetown, dɛn wi nɔ go go ɔpland bak. Dat go mek ivin di siti, pipul dɛn nɔ go de sidɔm de, we na bɔku pipul dɛn, bikɔs dɛn no se if a wan kam bay matirial ɔ ɛnitin, a go kam stret na Freetown kwik ɛn go bak, rather than motorway. So these are all things we dɛn gɛt fɔ luk to. Bɔt di ɔda tin we wi de kwɛstyɔn bak, na dat tri pattern we a dɔn se. A si African Development Bank gɛt ɛni mɔni we dɛn dɔn put, a nɔ no if dɛn dɔn gɛt am in ful. A de si di convoy ɔ di pipul we bin go fɔ go riprizɛnt di West African leaders ɛn prizɛnt di mata as ECOWAS, se dɛn want fɔ lɛ dɛn gɛt an international railway line we de ol bitwin Liberia, Côte d'Ivoire, Guinea, Salone. So dɛn dɔn put am. Ɛn dɛn di adaptation we na dis COP ya de du am. Ɛn wɛn yu luk bak naw, Arise, dɛn yon jɔb, dɛn de du jɔb we similar to wetin di African Adaptation Summit bin de tɔk abawt. Bikɔs na sɔntin to du wit mɔ ɔf old industrial green sustainable industrial ecosystem. In other words, na green ecosystem, so na fɔ divɛlɔpmɛnt in terms of lɛ wi gɛt lɛs CO2 ɔ carbon dioxide, we dɛn de se global warming, we na vɛri gud aydia, bɔt wi nɔ no aw dis implementation gɛt fɔ tek ples. If only di process, wi gɛt fɔ no am mɔ. Ɛn a only op se as divɛlɔpmɛnt de kam, dɛn wi de bring di renewable tin dɛn fɔ lɛ dɛn go krɔs bawndri fɔ lɛ wi go go, bikɔs di railway line na wan ɔf di industrial revolution tin dɛn we bin de in terms of the industrial revolution, we nɔ ɛva chenj. I only naw go chenj di sistɛm we in terms of se i nɔ go yuz kol egen, i nɔ go yuz dis, bɔt i go yuz mɔ ɔf ɛnaji we go luk fayn fɔ di climate. Na di difrɛn da wan de, bɔt na wan ɔf di oldest ɛn di sem mɛtɔd dɛn stil de aplay, apat frɔm di wan dɛn we de yuz ɔda mechanism. So dɛn gɛt fɔ luk into am se na wan ɔf di reliable source, as lɔng as una mek una rail line, una mek di prɔpa arenjmɛnt, una disburse una ikɔnɔmi fayn, dɛn una put tins in ples, di pipul dɛn go prɔfit. Bɔt wi stil de kwɛstyɔn abawt di process ɛn di we we dɛn de go wit am. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn, lɛ Gɔd ɛp wi lidas so dat dɛn go ebul fɔ Arise di prɔpa we fɔ Arise. Thank you very much. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, welcome. Yes. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in submission tide. If yu jɔs de jɔyn wi, yu mit wi de tɔk abawt di rail sistɛm we dis administreshɔn want fɔ kam wit. Ivin do wi nɔ si am kam ɔnda di Ministry of Transport and Aviation, i stil de ɔnda di Ministry of Mines and Mineral Resources. Wɛl, na dɛn de tɛl wi, mebi afta palimɛnt dɔn ratify, dɛn wi go ebul fɔ si usay Ministry of Transport and Aviation dɛn go kam insay. A nɔ no if yu gɛt sɔntin fɔ ad ɔn dis wan. Bikɔs fɔ naw, luk lɛk se wi ɔda panelist dɛn, Dɛn ol tayt. So a de opin di fon layn naw. If yu gɛt sɔntin fɔ ad, na yu tɛm dis. Luk na yu skrin, yu go si di nɔmba dɛn de. If yu tink se wi dɔn du wɛl, in di nɛks 5 minit, wi go klos di fon layn. Sierra Leone fɔ gɛt a ril savis. Tonkolili, Bombali, Port Loko Distrikt. Ɔrayt. Wɛlkɔm ɔn bɔd, Alpha. Di Ril Savisa. Yu gɛt di platfɔm. For having me, yeah. So fɔ mi, a tink a dɔn lisin carefully on di presentations dɛn, man. A tink dis na dɛn kayn tin ya wi de tink ɛn wi de advocate fɔ. Wi rili nid fɔ si divɛlɔpmɛnt na Sierra Leone. If yu wach we pipul de clamor fɔ transpɔt, a bin wish, yu no, a lot. A bin wish dɛn ebul fɔ, lɛk, du mɔ risach, nɔto onli fɔ jɔs du am fɔ provinshal tɔŋ dɛn. Dɛn ebul fɔ si aw dɛn ebul fɔ kɔnɛkt chɔch kɔmyuniti dɛn. Nɔto, pipul, there is a lot to talk about. I don't know if tɛm go pamit mi. Bɔt wetin mi de se, yu si, dis na di tin we wi de tɔk fɔ wi na Sierra Network. Wi want fɔ si divɛlɔpmɛnt, ɛn wi rɛdi fɔ sɔpɔt ɛn ɔlwez advocate fɔ divɛlɔpmɛnt. Yu no, if dɛn kayn tin ya apin, mek a de put if o, probability. If dɛn kayn tin ya apin, bikɔs something in document or well said, they have the saying that says, "Easier said than done." If wi ebul fɔ si am in reality, dat go bɛnifit a lot of pipul dɛn. Lɛ i nɔ onli bi wan rijɔn. Lɛ dɛn ebul fɔ mek am, lɛ i kɔnɛkt difrɛn difrɛn provinshal tɔŋ dɛn to di kapital siti. Ɛn di sem tin egen. Yu si, dat go ɛp fɔ ridyus aksidɛnt. There are a lot of benefits to this, Triple A. I go ridyus aksidɛnt, i go ridyus kɔst, i go ridyus, yu no, the effectiveness of dat tred biznɛs de. Trɔs mi, Triple A, i go ɛp a lot. Bɔt egen, lɛk a se, di gɔvmɛnt du a risach. Nɔto fɔ jɔs, dis na di prɔblɛm we a gɛt wit Sierra Leone, wit gɔvmɛnt dɛn na Sierra Leone. They are not doing any research. Nɔto bikɔs dis na an opportunity we de na wan rijɔn nɔmɔ, so na de. Lɛ wi ebul fɔ luk at a means we wi ebul, potential fɔ ɛkstɛnd am to ɔda ples dɛn. Nɔto bikɔs dis na an opportunity fɔ lɛ, oke, dis wi gɛt a maynin biznɛs na dis eria, so dɛn go de yuz dis tren fɔ dis ɛn dat. No. We can do more research how to improve on that one. Aw wi ebul fɔ kɔnɛkt ɔda provinshal tɔŋ dɛn. So at the end of the day, yu si se, yu de si se foods and services go de flo na di siti. Pipul dɛn na dɛn difrɛn difrɛn say dɛn go de rɔn, tek dɛn lod dɛn to usay dɛn go ebul fɔ gɛt access to tren, bam, rayt to di siti. Yu go si se yu have more product or more food na di kapital siti bikɔs ɛvribɔdi want fɔ kam sɛl usay dɛn de bay in produce de. So fɔ mi, na a laudable venture, but again, lɛk a se, what is the research that they carried out? Nɔto bikɔs dis na an opportunity from a mining company or whatever, so wi go mek yus ɔf am, then that's the end. No. Government should look at way at which di gɔvmɛnt de impruv on dat fasiliti de. Nɔ, nɔ jɔs lɛf am nɔmɔ se because it's a government, it's an opportunity, that's the end. How should we improve on it as Sierra Leonean or as a government? Aw wi go ebul fɔ, lɛk, ensure se at least dis savis bi ebul fɔ menten, wi ebul fɔ sɔsten am, nɔto onli fɔ, lɛk, dis na di tin we a de se, di sustainability, dat mek a aks if dɛn du a research on that. The sustainability aspect. So, lɛ wi se naw if dɛn de du di maynin trip dɛn, does it mean famas dɛn nɔ go, ɔ pasenja dɛn nɔ go ebul fɔ gɛt access to the train or whatever? All these are the things we mi de se. So for me, it's a laudable venture, but there are a lot of improvements or additional efforts need to be done fɔ ensure se dis patikyula opportunity wi utilize am ɛn ebul fɔ bɛnifit Sierra Leoneans dɛn. Lɛ wi nɔ put am pan pɔlitiks, lɛ wi nɔ bring pɔlitiks kam insay, bikɔs di tin we dɔn kil Salone ɛn we de kɔntinyu fɔ kil Sierra Leone na pɔlitiks. Until and unless wi rimuv pɔlitiks into di tin dɛn we wi de si, dɛn wi ebul fɔ sɔsten am. Di rizin we mek a de se dis, if wi put pɔlitiks into it, ivin lɛ wi se if dis gɔvmɛnt kɔmɔt na pawa, if ɔda gɔvmɛnt kam, da tin de go gɛt an issue because politics is into it. But if politics is outside this development or any development, nɔ se jɔs dis wan. Trɔs mi, ɔda gɔvmɛnt go sɔsten am, ɛni gɔvmɛnt we kam de ebul fɔ menten am. Ɛn wan rɛkɔmɛndeshɔn we mi go mek to ɛni gɔvmɛnt we de kam, duya lɛ wi pul divɛlɔpmɛnt ɔ da divɛlɔpmɛnt ministri ɔ dipatmɛnt de, lɛ wi pul ɔnda pɔlitikal apɔyntmɛnt ɔ wɔtɛva. Lɛ wi gɛt spɛshalist dɛm we go ebul fɔ de na da pozishɔn de. Lɛk wi gɛt pamanɛnt sɛkritri, lɛ wi gɛt a permanent development department or whatever component we dɛn de fɔ dizayn plan dɛm, dɛn de fɔ rayt divɛlɔpmɛntal plan dɛm ɔ prɔjɛkt dɛm we go bɛnifit wi kɔntri. Nɔto we gɔvmɛnt chenj, dɛn sak ɔlman. Nɔ, wi nid fɔ gɛt a permanent, you know, ivin if nɔto pamanɛnt, bɔt wi nid fɔ gɛt a patikyula dipatmɛnt we that's their role. Dɛn go sidɔm dizayn, lɛ wi se if na rod kɔnstrɔkshɔn ɛn, yu no, luk we wi go gɛt flayova, we wi tink se trafik de kɔz. Lɛ wi tink, these are the things we wi de luk at as a development expert. These are di kayn we we mi de luk at tins na Salone. Wi gɛt a whole department, a whole office, that's their role. Dɛn go ebul fɔ checkmate ɔda divɛlɔpmɛnt dan ɔda MDAs dɛm. That's because they have expertise. Bɔt if dat de nɔ de, wi ɔlwez put pɔlitiks insay. I'm afraid Sierra Leone is far from development. A tink dat na mi yon tek, Triple A. Lɛ a nɔ ol on di layn fɔ tu lɔng. Thank you very much, Alpha. Wi want fɔ se thanks to Alpha and also thanks to Usfriend fɔ dɛn yon kɔntribyushɔn tide. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? A de kɔl frɔm yu se Happy New Year, Triple A. So yeah, Happy New Year to you too. Yu de ɛnjɔy Salone fɔs, ɛn? Aw fɔ du? Yu gɛt 3 minits, ma. Oke, nɔ prɔblɛm. Dis, aw dɛn kɔl am, tren ishu. A se dis is jɔs gɛt fɔ tan nɔmɔ lɛk di mama ishu. Aw yu go lɛf, yu de ɔn di we, yu nɔ no wɛda yu ɛgzit ɔ nɔt, dɛn yu de go tɔk abawt tren. Na a gud aydia, bɔt a jɔs dawt it. Lɛ dɛn win fɔs di ilɛkshɔn bikɔs dis dɛn de na di, yu nɔ no wɛda yu go win ɔ nɔt. Then also talking about aviation, what about this Lungi? A de yɛri soshal midia. I don't know whether it is true. Thank God you're on the ground. Sɔm pipul dɛn de tɔk se nɔto nyu ɛyapɔt, na jɔs di ol wan dɛn de refurbish. Is that true since you are on the ground? Oh, okay. Then I also feel so disappointed about Edmond Abu. This is sad, though. Edmond Abu, we de advocate fɔ ɛvribɔdi. A si se ivin di jɔnalist dɛn, civil society, ɛvribɔdi jɔs kip kwayɛt. Instead, dɛn ivin de go gi Africell awɔd, and also as soon as dɛn lɔk am, di nɛks de, na in dɛn inkris di tarif. This is really sad though for somebody we de advocate for the whole masses and nobɔdi nɔ kɔmɔt fɔ dɛmɔnstret fɔ am ɛn advocate. Wetin de apin na Salone? Una we de on the ground. Dis i dɔn luk strange to yu, Triple A? An advocate lɛk dat, nɔbɔdi nɔ kɔmɔt fɔ am because he's not a politician. And even so ordinary LG, how it was so noisy and loud, we kam pan Yvonne issue is so loud, but somebody advocating for the masses, the masses could not even be behind him. No civil society, wi nɔ si no nɔys. Di midia, dɛn ɔl jɔs kip mute. This is really sad. Anyway, a no se yu nɔ de na dɛmokratik kɔntri, so a nɔ ambɔg yu. Thank you so much for the good work we yu de du, ɛn a op se yu go fil bɛtɛ. A si se yu nɔ bin wɛl dɛn dez ya. Okay. You're welcome. Ɛn yɛ, Kenny dɔn go fɔs lɛk goli dɔn slip. A no se yu dɔn si tifman dɔn jomp na yu fɛns. Lisin, aw dɛn du kam abawt dis tren? Na tren layn dɛn wan mek am ɔl ova di kɔntri, na wan pat ɔf di kɔntri, na midul pat, aw dɛn wan du dis, brɔda? Rayt. Because the thing is, dɛn ɔlrɛdi dɔn gɛt rel layn na di nɔt bikɔs ɔf dat ol maynin we bin de. Bikɔs we mi bin de go Kambia sɛf, a tink na bin 2021 ɔ 2019, dɛn sho mi di rel, dɛn ɔlrɛdi, right. So, right. So dɛn kin jɔs ɛkspand ɔn dat, dɛn divɛlɔp dat. Yu no, a ɔndastand wetin mi brɔda Alpha de tɔk, bɔt sɔmtin de, bifo yu stat ɔl ova, stat smɔl smɔl, stat wan say. Dɛn, as wi de gɛt level-headed, dis tin, wi de se, Salon nɔ ad fɔ rul. Wi jɔs nɔ ivin gɛt a level-headed sɔmbɔdi we go put di kɔntri fɔs. Bikɔs dɛn nɔ se lɛ yu kam, yu du ɛvritin. Stat smɔl. I bi se di wan we kam afta yu, insɛf kɔntinyu, dɛn insɛf pik wan ɔf di projɛkt dɛn. Di wan we mit yu de du, i kɔntinyu wit am, dɛn i pik wan. Dɛn di ɔda wan we kam bak, usay i mit di ɔda wan, i pik de, dɛn i ad wan. Lɛk dis wata ɛn layt ɛn mɛdikal sistɛm ɛn transpɔteshɔn. I fɔ dɔn de na wi rial viu mirɔ, jɔs lɛk Ghana. A min, a kin sidɔm ɔp to naw, vividly rimɛmba, de si Ghana man dɛn de fɛt fɔ tutpest ɛn bred. Na dɛn de so tide. Una jɔs lɔv ich ɔda, una wok afta ich ɔda, una put pati ɛn trayb asayd. Ɛn di tif tif. Ghana sɛf, nɔto fɔ se tifman dɛn nɔ de de. Na dɛn gɔvmɛnt dɛn. Bɔt di pipul dɛn level-headed. Luk usay dɛn de tide. Yu no? So if dɛn bigin am, if na di nɔt dɛn wan bigin am, lɛ dɛn bigin am de, yu no, bikɔs day in and day out, wi ɔl de si we pipul dɛn de stren wit dɛn makit dɛn. Back in the days, if yu go na Dam Street, we dɛn se mango tɛm, yu de si aw mango de west. We yu go na da Fobero Robin smɔl smɔl, yu si kasada lif, poteto lif. If dat transpɔteshɔn de, di relwe, most ɔf dɛn taksi ɛn dɛn little little dyna, dɛn de kɔl dɛn, we de kɔz tumɔs aksidɛnt. Bikɔs dis ia sɛf we pas to 2022, naw a nɔ yɛri bɔt bɛtɛ aksidɛnt na da Okro Hill. Yu no, if na di relrod na wi gɛt, ɔl dɛn rɔbish dɛn de na da Okro Hill ɛn ɔl dɛn aksidɛnt dɛn we pipul dɛn de day day in, day out, i go kɔt dɔŋ. Dat go ɛp a lɔt wit dɛn bɔku bɔku aksidɛnt dɛn de. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Tek it izi, man. Mi man, tray kam bak. Yu de ɛnjɔy na da ples do. Di dray, da ovin bred. Ɛn na da flaman bred, yu gɛt fɔ briŋ sɔm fɔ mi. Yu go de ɔt ɔt wan, ɔt kol wan. Thank you very much, Umar. All right, bro. Yes, sir. Wɛl, a nɔ tink se a owe ɛnibɔdi kɔl egen o. A nɔ tink a owe ɛnibɔdi kɔl. Lɛk as a bin se, this is a good one. Di rel de. Di ples dɛn we dɛn kɔl so, rel ɔlrɛdi de de. Di lokomotiv we de tek dɛn iron ore, i de pas de. So nɔto fɔ se i nɔ de o. Bɔt a wan biliv se naw dɛn go kam wit di koch dɛn, di ka dɛn we dɛn go kam wit naw fɔ tek pasenja. Bikɔs maybe once, twice, three times a week, na in dɛn de yuz am. We pasenja naw, dɛn go de yuz am ɛvride. Dɛn go de yuz am ɛvride. Dɛn go menten am, even though we have the expansion. Ɛkspanshɔn na in go drɛg am go usay i nɔ rich yet. Bɔt mi fil to se di men pleya na ya na wetin? Na di mineral. Nɔmɔ naw dɛn wan kam wit pasenja fɔ mek good use of the rail because the rail is already there. Na so a fil. Dɛn nɔ ɛksplen to wi. We dɛn go palimɛnt, wi go no. Wi go no. Ɛn i kɔnɛkt to Guinea. Way una de rɔn fɔ go kɔnɛkt to Guinea, una nɔ rɔn fɔ kɔnɛkt to Fritɔŋ? Mi da pat de bak naw a wan no. Yɛs, i de de, yu nɔ yɛri we dɛn se dɛn de kɔnɛkt am to Guinea rel? Oke, na fɔ lɛ wi shia di minerals dɛn fayn. Ɔ na fɔ lɛ dɛn pas am yanda, ɔ na fɔ di transpɔt aspɛkt, fɔ di pasenja aspɛkt. There are so many unanswered questions. Bɔt tren na kɔntri i fayn. Egen, di ministri we rispɔnsibul fɔ transpɔt, if na siriɔs transpɔt tru tru dɛn wan du, di ministri fɔ kam insay. Yɛs, di ministri we rispɔnsibul fɔ transpɔt, i fɔ kam insay. I nɔ fɔ lɛf ɔnda mineral dɛn mayns, ɔnlɛs if dɛn wan tek am lɛkɛ fɔ se na dɛn yon social corporate responsibility, na di sem sistɛm we go de drɛg di iron ore ɔ de drɛg di bauxite, na in go de drɛg di pasenja. Aw dɛn de drɛg wi mineral dɛn go, na so dɛn de drɛg wisɛf. Oke. Wɛl. Ɛniwe, na wi go lɛf tide yon. Na wi go lɛf tide yon. Wi go de bak tumara. Tumara, if all goes well, stay tuned. If all goes well, wisɛf go yɛri frɔm wi. Ɛkɛ a kin se, yu go yɛri di rizɔlt. Stay tuned, yeah? We've been promised access. Let's see if wi go gɛt di access. Yu no wetin significant de apin tumara, eh? In person, I'm gonna be there. Hopefully, all goes well. You just stay tuned to the page. Yu go yɛri frɔm wi. Yeah? Stil de na di Republic. Tren i gud. Usay dɛn gɛt fɔ pas am? Wi dɔn yɛri, mi wan fɔ biliv se na di existing wan dɛn, na in dɛn wan fɔ yuz. Wɛl, wi go si aw ɛvritin go kam to pas. Te wi go mit ɔp egen tumara. Na so Triple A go se, tata.